Members of Dr. Balasana. So, Speaker, hello me. Kan Minister Som Takin, ay Mizoram Land Revenue Amendment Bill, aron puluta. Ngay tuwa natin ito khop maya, tumhakan ni loka nga. Kan Minister Som Taki, hey, amendment avoid tumuron pulu tona ninga siya Revenue Department lamatangin helampang nga event. Le atsung chang po siya nin asya ta. An opposition like han revenue chungchang hi soina sa thing khop maya library lamatangin eng chungchang entinge soitereng ti ten kana la khom ti ra cha khop mai min lo pe ka po ek lam soitur chu tam lutuk lowa department kalphung te khatiang te a system lampang kha angai poimo viak ti hriata amaro chu kalphung te khatiang system te chu dan te rules te manga siam that ngai ani aron putlu to hian khami avei lampang te kha kan hmuem ti te ril ruwa alo langa chu po chu ngai event chhoni ta boxela ti te hei surveyor chungchanga te har satna akian phaim kan chia pek dana te kan ve kolna te all sam phaim ti te tin rules te po thil dang chang chang ma kan son phaim ti te ril ruwa lo langa tin kan ruling sarkar nei mek MNF party ten SCDP antia chu mi puite aram chung en kolna turata na an kaldan tur ani chumi chuan land reform si noya khan progressive taxing ti oma progressive taxing chuan entinan ram apakhat na le panhi na temo khachu achia choya khalo tlem dewanga pathumna tangte khan alo to ta thina palina tangten tikhan ram soman nei phei chon a somna phei khachu an chiat choi tur kha aram alen dana zirte asai sa zirte khateng khan I choi tur alo tam to em chumi ni wang chon ram tam tak nei te alo hau taka I ram mi pakhatina an nei chau thin te I ti top ani in an ma ni khan an ti thol anin pai thol chopa ti te ani chu ti tum ani hetianga hen voina poina ron putlu ka be sei dewa achan chu kan rama hian mi hausa hausa po hausa ton to noma hausa thut te po noma lo hausa to reng te noma ten a then chu an sumlak lu thup dunan mala noma chung hausan ram an lei thina ni ram anin chu ram matawa chuta chuan mi har sa te mi pa ngai zok ten ram man leve donin ram lei turan ma zo thin lova har satna alo oma land reforms mang hian thil tam tak ma son na lampanga mi puite economy min ti thang thei tur hian ma lak thei ani chung te chu ka lo be sei khop maya amaro chu ti le khuna te chuan hei tum ni session kan la nei thei tura ngai ila chunga te po chuan kan mutura ka ngaya Singapore te aram dang state dang ten land reforms an tia man son puya agriculture lampanga te kun ha thok tu te tan an tia ti khan alua dana te tenancy lampanga te I ma anan la mi tam takin thatna an tela chu ram din hunin ma son pha ta thin ani kha kan pulu le ni chuan ka lo be sei tiang ti kha kan choi tel sok du ani chuan hei ekta hen kan abila hen han lut ta ila who speaker anon ti thaviau maya rules lampanga mi kha ekta kan pulu chho ta chu ni do section ni na te hei subsection 23 da aniang ti kha aronom ta hi rules lampanga kan mu land settlement ti te kha aron lut ta atin pirik dik pata chungchang te po rules lampanga mi kha aron lut ta rules lampanga definition kha ron da lu anita pirik pata phe hi chu who speaker ka ti rei don vak lo ne ke chu pirik pata hi chu hepo
tle min ang lo oma periodic pata means a prescribed land document ti ni heta chuan rules a khan land settlement document ti ani a kan private member bill kan putlu khan min ngai to pui me a hetiang ne ne wa hi nia a palina hei a phek le lampang hanan ti to mai la amendment section hi na ron da khan nia koma taxes le cesses singkara khan koma turani mela minister pakhat phei chuan kan private member bill putlua koma nen lamha alu don chona thei lawang ti khania aron pass pi nge mo chu ka chia lawa tin hei section som pasari na hian hei aron langa main amendment sani som thia kan nia khan unauthorized occupant provided that no unauthorized occupant ti kha no person ti na ron thlak ta hei hi athakop ing ka hria chuan hei svavitva ti hinya aron lut ta khami kha central lamina manga helama hian kan lo putlu ve ta nin a hriata housing loan te ning chu personal loan te poniang da khamatan ram LSC ni ro te pom han thei to dona alomom khop maya tin section somli le parian na ses aron lang tan ta ses sungchang hi soitur tam khop maya income tax a hian ses hi education ses te higher education lam ses te oma man na tur chiang sa omin anan la hei kan enge ni thildang atepo petrol atepo tension ses ten lo la man na tur chiang sa te hian atam zok hi chon an lo la thina ses kan ti hian chumi tan chon man tur aniang tilam zonga hoi lak ni ta silami pui hi andam zok ngem o ti kha ril ruwa chuan alo ma ta ponin ziak thawa in lawa hian objection reason sa te pokhan aron lang thawa sarkar man tur ani ti ni chuba ka chuan mi pui nang hriat thiam zok an dam zok theinan chuti tan chuan hetian man tur ani tia ron soifia tel khani ta sila mi pui pon dam zok o me ti kharil ro oma tin 75A to berakalu don 75A hian nia tun hnaya railway chungchanga compensation a boina ron om ta high court case awangin harsat na ron oma sta chuan za som panga hi rule sa oma ekta omve ro se ani lo chuan amha pon kan lo choi to ti kha ani wangin ron da cho ani ta chuanin administrative cost ta hian sarkar hian za pani point panga alo la to minute nei pel ka zodon speaker ka minute nga ania tle pel thei ti deu boka kan soi lokanga nia za som panga hi tamlua dewam administrative cost survey ti na le thil danga kan pot to si chuwang chuan mi puite an har satna to te covid kan soya covid wang khan mi pui po har sanan tok ve thawa khatiang zo in thiam zo khan ngai to that ni ta sila athamei lo mo hi tlemati dang lam dan te ongem tin ka top na kan siam ani kalome